Bujur Bang Pertua. Pagi mejuah-juah man banta kerinana, sikataken bujur man Tuhan, i ja iberekenNa denga gegeh pengasupen man banta, guna banci bengket ku bas wari si sendah, terlebih-lebih bas link Zoom doa paginta. Jadi, sope dengan si benai, mari ras-ras lebe sipuji Tuhan, rende kita, ipandu anak kekelengen Esri, bandu anak kami, persilaken kami. Bujur. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Jenari mari sipindo lebe gegeh man Tuhan ras ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Bapa i bas jam erpagi-pagi wari enda. Malem ate kami, meriah ukur kami, Tuhan. I ja igejapken kami denga keleng atendu, la erngadi-ngadi nandangi kami anak-anakndu. I ja i bas istirahat kami berngi rebi nai, enggo ikawalindu, temanindu kami, Bapa. Enggo ka kami banci pepedakndu i bas jam erpagi-pagi wari enda, janah enggo ka kami bengket ku bas link Zoom doa kami enda, Tuhan. Ate kami sebelum kami mbenai aktivitas kami bas wari si sendah enda, ate kami lebe ersukuten ras Tuhan. Ja, Bapa, ate kami muji-muji gelarNdu arah enden pujin kami. Ate kami ndengkehken kataNdu, Bapa. Ate kami penagih pertoton syafaat kami radu ras ngawan ni perpulungenNdu ku adep-adepenNdu, Bapa. Maka mari, Tuhan, hadir Kam, Bapa. KuasaiNdu kami, Tuhan. KuasaiNdu link Zoom doa kami enda, Bapa, alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelahna banci kari ibadah doa kami enda banci erdalan alu mehuli. Gelahna banci, Bapa, dengkehken kami kataNdu i bas wari si sendah. Ajari kami kerina guna ngangkai kataNdu si dengkehken kami, Bapa. Gelahna banci pakeken kami, Tuhan, terkhusus i bas ndalani wari-wari si sendah enda, gelah ngasup kami rusur ngataken bujur man bandu. Ngasup ka kami jadi berkat, Bapa. Bage pe Tuhan, si enggo hadir kami bas link Zoom doa kami enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Terkhusus Bapa si ertugas, si ngelitken link Zoom doa kami enda, pertua kami, pertua Bapak Pascal Brahmana. Kam si masu-masu kemahenNdu enda, Tuhan, si la erlatih-latih bas ngelitken link Zoom doa kami enda. Bas kerina dampar kegeluhenna, pasu-pasuNdu, Tuhan, malem atena tetap ermulia Kam tengah-tengah keluargana. Bage pe anak kekelengen kami Esri, Bapa, si la erlatih-latih pe, Tuhan, guna mbabai kami bas enden pujin. Anak kami enda pe, Tuhan, tetap endesken kami ku bas tan Tuhan. Bereken Tuhan kemalemen ate man anak kami enda. Berekenndu tetap kesehatan, Bapa. Bas kerina dampar kegeluhenna Kam si meteh tangkas, Tuhan. Maka ia pe, Tuhan, malem atena ipasu-pasundu kerinana, Bapa. Terkhusus kami ertoto, Tuhan, man kemahenndu. Diaken kami, diaken Bapak Rian, si mbabai kami arah firman Tuhan, bage pe si mbabai kami arah pertoton syafaat kami. Kam, Tuhan, si perlengkapi kemahenndu enda. Pasu-pasundu persikapenna, Bapa, ngerana Kam arah ia. Gelah banci tangkas si iturikenna kata Tuhan, janah ajari ia, Bapa, ajari ka kami guna ngangkai katandu. Gelahna banci pe, Tuhan, iangkai kami, iertiken kami, ipakeken kami katandu enda. Pasu-pasundu kemahenndu enda pe arah ia pe tetap ermulia gelarndu. Endesken kami, Tuhan, doa pagi kami enda mulai pemena nari seh kari kemendungina ku bas tan Tuhan. Jaringan internet kami enda pe, Tuhan, pasu-pasundu. Gelah la ai menghalangi kami tetap bersukuten ras Tuhan. Enda me toto sembah kami, Bapa, i bas Yesus kami reh man bandu. Amin. Ope denga kita bengket ku Kata Dibata, mari sipuji ka lebe Tuhan, ras-ras ka kita kerina rende, ipandu anak unta Estri, bandu anak kami, persilaken kami. Gundari endesken kami man bandu, diaken kami, diaken Bapak Rian, persilaken kami. Diaken Bapak Rian. Halo, diaken. Diaken Bapak Rian. Enggo kan dia lah masuk nak, wah, diaken. Enggo bas nge, cuman enggo kam idupkenna pe mic-na. Halo, diaken. Loh. Babasa, Pendeta. Background-nya coba hilangkan, background. Mungkin terlalu berat tarikannya, terlalu berat. Coba bas chat saja, banci ntah lang diakenta. La kak begi kai pe deh. Nggeluh nge kalihna, nggeluh. Audiona. Lan, ya, coba diaken. Diaken Bapak Rian. Dua. Manga banci. Ya, pendeta kam saja ya. Ya. Mari, ras ertoto. Bujur, o Tuhan, keleng atendu tetap nemani kami. Pagi-pagi wari enda ate kami ngaloken sada bagin i bas katandu. Sandu si Badia ngerana arah temandu dingen ngajari kami kerina. I bas Yesus ertoto kami. Amin. Iogeken kami man banta i bas kitab Perjanjian Baru nari, isuratken i bas kitab Jakup, ntah pe Jakobus, Jakobus 1 ayat 5 seh 6, iogeken kami man banta bagenda. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma lumbar-lumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto arus tek, ula monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras galumbang i lawit si bentuken angin ku jah ku jenda. Enda si ate kami peseh kami kentisik i bas pagi-pagi wari enda. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina. Adi ngerana kita kerna kitab Jakup enda, khususna i bas pengogenta, i jenda ncubaken menyadarkan kita bahwa seringkali ketika kita merasa kita sudah mampu, atau kita merasa bahwa kita bisa melakukan sesuatu, tapi terkadang ketika kita menjalaninya, kita terbentur. Kita mengalami halangan, kita mengalami rintangan, dan ketika kita mengoreksi, kita merasa bahwa tidak ada yang kurang. La lit si kurang i bas kai si enggo sirencanaken, dingen i bas kai si enggo sidalanken. Tapi sikataken, "Engkai maka banci bage jadi?" Banci saja i bas enda, senina dingen turang, kita merasa bahwa keakuan kita bisa mengatasi segalanya. Enda sada hal. Banci ka pe, i bas ibereken sada dahin, sada tanggung jawab ntah kai pe. Bage sehken man banta i je, mis iakap kita la ngasup. Lo kari aku banci, lo kari aku ngasup e. Mberat kal dahin e, la kap enggo pernah kudahiken si bage. I bas dua hal enda, apakah ketika kita merasa mampu tapi kita gagal, atau bahkan kita belum melakukan apa-apa pun kita takut gagal sehingga kita menolak itu? Adi kami ngidah, lit sada hal je si perlu sikoreksi. Bahwa dengan keakuan kita, dengan ego kita, pada satu sisi secara tidak sadar kita bisa seperti orang sombong, tapi pada sisi lain kita juga menjadi sangat takut. Banci saja i bas sada sisi dengan ego kita, dengan kata sombong yang saya ungkapkan tadi, ternyata itu tidak menjamin kita bisa berhasil. Tapi dengan ego yang satu lagi, kita takut bukan karena kita tidak mampu, tapi mungkin kita menyembunyikan sesuatu. Ntah mela kita dikune kari la banci silakoken, kai kari ning kalak man banta. Atau kita sendiri tidak percaya diri dengan itu. E maka i bas gambaren si enda, adi kami ndai ngidah Jakobus, salah sada rasul Kristus, dia mencoba, ya, dia mencoba meyakinkan kita, menyadarkan kita bahwa ada satu hal yang mungkin terhilang atau mungkin terlupakan, e maka kerna kata hikmat atau kepentaren. Dengan hikmat dan kepentaren, ya, bage, dengan hikmat atau kepentaren itu, kita mengajak diri kita, kesadaran kita, pikiran kita, hati kita, ya, untuk bisa melihat bahwa ada kuasa lain yang sepatutnya itu kita andalkan dalam kehidupan kita. Terlepas dari apakah kita merasa mampu, atau bahkan mungkin kita merasa tidak mampu, dengan mengandalkan kehidupan kita pada hikmat itu, i je kesadarenta ibaba maka aku enda perkakas kal kap ngenca. Bali bagi ende-enden si rusur siendeken, "Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu." Ya, seumur hidupku. I bas enda kam ibabai kita untuk menyadari bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan kita melibatkan Tuhan. Itulah hikmat atau kepentaren ndai. Itu akan menjadikan kita lebih diyakinkan lagi, lebih dimampukan lagi bahwa ketika kita merasa bahwa kita bisa atau tidak bisa, di sana ada satu keyakinan, dengan pertolongan Tuhan, semua bisa kita lewati. Terlepas nanti dalam kebisaan kita tidak seperti yang kita harapkan, ya, atau dalam ketidakmampuan kita ketika kita mencoba tidak maksimal hasilnya. Tapi itulah yang sudah bisa kita lakukan dengan pimpinan Tuhan. Janah arah si enda ibabai kita, maka i bas kerinana, dengan apa yang bisa kita lakukan, di sana kita menyadari bahwa inilah kehendak Tuhan, aku sudah berusaha, walaupun aku sangat yakin, atau walaupun aku tidak yakin pada awalnya, tapi ketika aku sudah melakukan, inilah hasilnya, dan inilah yang terbaik yang diberkati Tuhan. Jadi mari, senina dingen turang, dalam kehidupan kita, jangan lupa terus berhikmat, mengandalkan Tuhan dalam setiap perkara, sehingga kita tetap hidup dalam bimbingan-Nya. Tuhan masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan. Erpagi-pagi enda kentisik gia ngerana kemaNdu. Mberar guna man kami. Mabai kami, lako nggeluh i bas kepentaren Tuhan. Gelah i bas sada sisi, la kami jadi sombong, atau la kami jadi kalak perbiar. Tapi yakin kami, arah penemani Tuhan, arah penegu-negu Tuhan, i je kai pe si lakoken kami, ulihna pasti enggo itentuken Tuhan. Bujur i bas kataNdu, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Amin. Bujur ikataken kami. Enggo banci ndarat sorana? Halo, Diaken. Lenga, lenga banci ndarat sorana ya. Terus ya, terus aja ya. Bujur, bujur man bandu pandita kami si enggo mabai bas firman Tuhan, si enggo ningetken man banta kerinana, uga kita tetap mengandalkan gegeh Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta, makana ngasup kita rusur guna ngampar dirinta, makana i bas kai si nilakoken kita labo lit gegehta, tapi enda kerina gegeh i bas Dibata nari. Bujur Pendeta, Tuhan si masu-masu i bas pelayanenndu. Jadi, ope denga kita bengket ku bas pertoton syafaatta, ntah lit nge doa-doa khusus tah tambahan, banci sibelasken. Ya, adi lanai lit, untuk ngapulita kari bas wari Jumat ula lupa pendeta ras ngapuli klasis si totoken. Ya, ope denga babai pendetata kita i bas pertoton, mari sipuji ka lebe Tuhan ras-ras ka kita rende pandu anak kekelengenta Estri, bandu anak kami, persilaken kami. Bujur. Susah ntah senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbebe ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedahna. Pindo gegeh ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. Amin latih mesera gegeh iberekenNa. Tetap ernalem man baNa, kidek ka geluhta. Mecinta ka ndahiken dahiNa, gelah meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. Gundari endesken kami ulihi man bandu kam pandita kami, persilaken kami. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami tetap ibere Tuhan kesempaten hadir pagi-pagi wari enda i bas jam doa kami. Bujur Bapa, i bas pasu-pasu Tuhan, si enggo dingen nandangi ialoken kami i bas kegeluhen kami. Bapa, i bas kesempaten enda, ipakeken kami guna notoken piga-piga hal. Tetap ibaba kami bas pertoton kerna piga-piga kekelengen kami, sinaturang kami, anak-anak kami, si enggo ndekah lit i bas kekoten daging kula. Ertoto kami, o Tuhan Dibata, kerna kekelengen kami, Bapa Torong, Nande Teja, Nande Ina Kacaribu, anak-anak kami Deva Ginting, Devi Sitepu bage pe Oki Purba. I bas kekoten daging kula si pelain-lain. I bas si enda tek kami, Tuhan, kelengi. Alu caraNdu icidahkenNdu keleng ateNdu, nemani kegeluhenna, baik arah ngadep-ngadep keluarga. E maka Bapa, bagem tetap endesken kami kegeluhen alu pengarapen, maka lit perkembangen i bas kesehatan daging kula, bage pe fisik tah pe psikisna. Lalu bage tetap lit turah perukuren maka keleng ate Tuhan ia. Bage pe Bapa, i bas paksa enda tetap ibaba kami i bas pertoton kami kerna kekelengen kami Nande Oskar Ketaren, bage pe Bapa Andre Barus. Tuhan, kekelengen kami si ndatken pinakit si rikutken perukuren kami cukup berat. Tapi bas Tuhan tek kami la lit si mberat. Perjuangenna i bas mentasi kerina proses perawaten. Rikut ras tambar si pakeken bage pe pengarak-ngarak keluarga bage pe pertoton perpulungen. Jadilah enda jadi tan ras kuasa Tuhan ngangkatken sakit pinakitna. Pengarapen kami, Bapa, i bas Tuhan mereken kuasaNdu ngangkatken sakit pinakit. Labo hanya kekelengen kami si pepalem, tapi nterem anak-anak Tuhan arah kesaksin kekelengen kami si banci megegeh dingen tek kerna kuasa Tuhan. Ipasu-pasuNdu kekelengen kami enda. Bage pe, Tuhan Dibata, ertoto kami man baNdu, i bas paksa enda pe, kekelengen kami Bapa Yemima Sitepu, sanga lit i bas perawaten i Harapan Kita. I bas percakapen ras Nande Yemima, maka kondisi kekelengen kami pe tetap lenga stabil. Terakhir dat kami berita, maka tensi cukup tinggi. I bas si enda Tuhan, peteneng ukurna. Kam alu kuasaNdu, ikut i bas proses perawaten. Gelah i bas masa-masa observasi enda, banci dat sada kesimpulen kerna tindaken kai si arus silakoken. Mekuah ateNdu, Bapa. Tambar si pakeken, perawaten si sehken, rikut pe ras tindaken si bakal ilakoken. Jadilah enda jadi tanda keleng ate Tuhan ngangkatken sakit pinakitna. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe ibaba kami i bas pertoton kami kerna jabu-jabu perpulungen Tuhan. Si sasa gundari lenga datken tuah, tapi tedeh atena lit tuah i bas perjabunna. Mekuah ateNdu, Bapa. Dahken kuasaNdu. Kai si jadi sura-surana isehken Tuhan, malem atena i bas keleng ateNdu. Tambah pe kerembakenna ras kinitekenna erkiteken kuasa Tuhan. Desken kami kerina anak-anakNdu enda, gelah ia pe megenggeng i bas mindo man baNdu. Tuhan Dibata, i bas paksa genduari pe, lit piga-piga panitia si lit i tengah-tengah gereja Tuhan, si tetap ngukuri dingen ndalanken kai si mehuli guna pekena-kena perdalanen gereja Tuhan. Gelah maba kemalemen ate man perpulungen dingen ermulia Kam, Bapa. Ertoto kami kerna panitia YMB, panitia penulisan sejarah gereja, panitia pembangunan, bage pe Tuhan Dibata panitia pemilihan pertua diaken. Rikut pe enggo ka ibentuk kami panitia ente i bas panitia penggalangen dana guna pembangunan rumah konsistori, rumah pastori, bage pe gedung KKR, rikut pe ras pelunasen tanah parkir. I bas kerinana, i bas kai si enggo dahiken, bage pe i bas proses-proses si bakal ilakoken. Sampati anak-anakNdu enda, Bapa. Gelah arah kai si ilakokenna, tutus atena, malem atena. Janah arah si e pe idah kami kuasa Tuhan rahi. Ipasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, man kerina kami si muat bagin pe erpagi-pagi wari enda. Pasu-pasu Tuhan, diaken kami Nande Desla, pertua kami Bapa Paskal, anak kami Esri, rikut ras kerina kami si hadir. Bapa, tetap kami, kelengi kami, pakeken kami tetap. Gelah arah kula kami, arah perukuren, arah sura-sura kami, tetap terpuji gelar Tuhan. Janah ertoto kami untuk doa pagi kami selanjutna pe. Banci reh teremna kami si muat bagin. Enda me sembah toto kami Bapa, iterusi kami kegeluhen kami bas wari enda alu pengendesen kami man bandu. Tuhan si ngajari si ngarak-ngarak kami. Enda me sembah toto kami, toto pe kami tole, kerna rencana ngapul-ngapul i tengah gereja Tuhan si lakoken i bas wari Jumat enda. Nandangi kekelengen kami keluarga almarhum diaken kami, bage pe keluarga Midun. Janah i bas wari Senen si reh, ilakoken ka ngapul-ngapuli nandangi keluarga almarhum diaken kami, bage pe keluarga pertua kami, Ndi Aldo. Enda kerina iendesken kami man bandu, jadilah si mehuli bagi sura-sura Tuhan. Aloken pertoton kami, Bapa. Reh kami ertoto i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bagi ningen kami salah kalak empak kami. Kirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat beraktivitas. Amin. Bujur, Pendeta, bujur man banta kerina, doa pagi tanggo dung. Selamat pagi, selamat beraktivitas man banta kerinana. Bujur. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.